Ko tētahi atu tākaro nui e tino kōrerotia ana i tēnei wā nei, ko te pakanga i waenganui i te kapa Tamatoa me ngā kārearea o Manly. Kei Poihākena tā mātou karere a Pōtaka Maipi me tētahi manuhiri e pōhēhē ana katoa ngā Tamatoa. Tēnā rā koe Pōtaka. Ngā mihi nui, maioha nui mai i a Poihākena e Scotty. He aha ngā kōrero o te wā e hoa? Āe rā, kei taku taha. Me kī rā, kikī ana a Poihākena nei i te tini ngerongero, kikī ana ngā waka rererangi i ngā kaitaunaki o te kapa o Ngā Tama Toa. Kotahi anake te pōhēhē kei runga i te waka rererangi ka tautoko i te kapa kārearea. Hoi anō kei taku taha ko tētahi o ngā kaitaunaki o te kapa Warriors, Ngā Tama Toa, ko Tiaki Hunia. Tēnā koe. Tēnā koe Pōtaka. E, nō reira, he aha te take i whakawhiti mai koe mai Aotearoa ki Poihākena nei mō tēnei tākaro? Well, i tuatahi i tae au me taku whānau ki te tautoko tō tātou tīma, te tīma toa. Hoi anō i waenganui i te tau, kua tonoa taku tamaiti e āhua hiahia ana ia ki te haramai ki te mātakitaki a Benji i tēnei wāhanga o te tau, nā reira, E āhua pouri ia ki taua, ki taua tono, engari kei konei te motu whānui ki taku nei titiro, nā reira he āhua pai tēnei. Nō reira, ko te tūmanako ka tae mai tētahi o ngā kaitautoko, kaitaunaki i te kapa kārearea, engari kāre ia i te tae mai ki a koe he aha ai? Oh, i te tīmatanga o te wiki, kua āhua kōrero ia, āe, kei konei ia, engari i te ata nei kua āhua mataku ia, ā, Ki taku nei rongo, kua āhua pērā te tīma a Kārearea, kei te noho mataku rātou i tērā taha o te moana, hoi anō, ā taua wā ka kite. Āe rā, ko koe tētahi i tae mai ki runga i ngā waka rererangi, kikī katoa ana ngā kaitaunaki i ngā waka rererangi inanahi rā i te ata nei hei āpōpō, ka kī hoki aua waka rererangi. Ki a, he aha tō tirohanga I tēnei wā, tokomaha ngā kaitaunaki Māori i tae mai? Āe, tokomaha, tokomaha i te wā i tae au i te ata nei, ā, kua āhua whakaaro ia, ara, ā, kei konei katoa te teko, nā te tini hoki o ngā Māori, nā reira, ā, he, he pai ki te kite i a, i a tēnā, ā, he maha hoki ngā whanaunga i konei, ā, noho ai i Poihākena me ērā atu kokona o Ahitereiria. Nā reira, i runga i tēnā, he āhua whanaungatanga ki te kite a rātou. Nō reira, hei whakakapi ake, katoa ngā tama toa? Oh, āe, āe, ki taku nei whakaaro kua toa kē rātou, engari hei te Rātapu ka kitea. Ā, nō reira, e, e Scotty, ko koe tētahi pea kei te tautoko i tērā o ngā kapa kārearea, Kārearea, Tika. ko koe me, me tō kotahi. Te āhua nei e hoa, kei te kimi hoa ahau i Aotearoa nei auare ake. Kāre tētahi kotahi i te tautoko i ngā kārearea i tū atu i ahau e tū nei. Nō reira, e mihi ana ki a koe me te mihi nui ki te Atua, te inoi nui ki te Atua kia manaakihia ia e ia ngā kārearea hei te Rātapu. Tēnā koe Pōtaka. Ā, ngā mihi nui o te wā. Kia ora rā.